Hello, good evening, sob manu, especially ami khan Eastern laga bhai bhoni khan kiman yate Bangalore city te thaki kena ase. Ekta khobor ani dibole mon ase de, etu pra koi ase. Etu tu hoile Isor pra tai laga bacha ke koi dia, ami khan jua bosong Sunday etu Soso Healing Ministry laga Madam Aninla ahi kena tai ke Isor pra kotha koi dia laga. Ami khan Eastern manu khan ke etu message tu pohonchai dibi koi kena, eneka tai pra church te ahi kena ena koa laga aro bi moi likhi kena pothaise koile tu kunuba tu sabi nasabo. Etu pra moi record kuri kena aro bi bhal pra koi dibo koi kena moi etu record kuri kena etia sob ke eneka pothai di ase. Etu karne sob manu bhal pra hunibi de. Etu ami khan Isor kotha te, tai laga kotha te koa nisna, Amos chapter 3 verse 7 te koi kena ase. Isor pra kiba kibi kuribole ase. Dukh sukh ahibole ase, bimar ahibole ase. Koile tu Isor pra ketia bi manu ke, tai laga manu ke inform nokuri kena tai ketia bi kam nokure. Sobse age te tai pra inform kure. Etu piche te tai etu kam tu kure. Ena koa laga Amos chapter 3 verse 7. Tate eneka koi kena ase. Etu nisna Isor pra eku kam nokura age te tai laga bacha ke eneka Isor pra khobor pohonchai dia karne hoile, taikhan ami khan laga church te ahi kena nine points khobor ami khan ke, especially ami khan Eastern Naga manu kiman yate Bangalore city te thaki ase, taikhan karne ase de koi kena ena koa laga moi etia ekta ekta puri kena hunai dibo de. Number one de, ami khan Eastern Naga majot te tinta coffin box ase koi ase de. Matlab, ami khan tinjon manu mori jabole ase. Ami khan etu Eastern Naga manu majot te koi ase. Etu pra ami khan etu tu ki jane, apuni ke bi hobo pare, moi ke bi hobo pare. Etu pra bishi prarthana kuri na, hushiar kuri na thakibi. Aro number two de, ekta maiki tu hoile tai kam te aha ja kura time te hoile tai accident hobo. Accident hoi kena tai tu hoile hospital te loi jabo. Aro hospital te, ekta hospital te jabo, ekta hospital te jabo, ekta hospital te jabo, tai eneka jabole ase. Hoile bi tai laga bimar tu bhal nohobo. Aro last te etu maiki tu hoile paralyze hoi jabo. Ena koi ase de. Aro number three de, aro bi ekta manu maiki tu biya atma pra dhuri bole ase. To biya atma pra dhuri kena thaka time te tai tu prarthana kuri dibi koina ekta ke jabo, ekta ke jabo, ekta ke khobor dibo, eneka tai bishi kuri thakibo. Hoile bi etu pra bhal nohobo. Last te tu hoile, etu maiki tu hoile pakli hoi jabo. Ena koi ase de. Aro number four de, ekjon family, ami khan etu Eastern Naga manu laga ki koi ase. Yate Bangalore city te kiman thaki ase, takhan karne. Ekta family tu, takhan ajikali tu sob ase. Eku dukh nai. Hoile bi etu laga family tu asti, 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 asti sob weak hoi jabo. Takhan taka poisa bi khotom hoi jabo. Aro last te tai laga maiki mota tai duijun bi alag hobole ase. Ena hoi ase de. Ena koi ase. Aro point 5 te ekta mota bacha toh rati te humai jabo. Hoile bi morning te tai toh nuthi kena pabo. To matlab tai toh mori jabole ase. Ena koi ase. Aro 6 te yate Bangalore city te ami khan Eastern Naga manu bishi youth khan toh hoile Isor pra khushi napa laga kam kuribole ase. Isor pra pasan napara laga rasta te berabole ase. Aro bishi youth khan toh hoile dawai khai kena, moto khai kena, drinks khai kena, nisa hoi kena, eneka bishi dunia laga rasta te berabole laga ase de koi kena etu ena koise. Aro 7 te yate Bangalore city te thaka ami khan Eastern manu khan pra ama baba khan ke call kuri kena takhan ke ami khan karne fasting aro prayer loi dibi koi kena etu khobor pohonchai dibi ama baba ke, eneka koi ase. Aro number 8 te yate ami khan laga church laga leaders, union laga leaders, takhan ke bhal pra Isor pra cholabole karne takhan laga life, takhan laga kam tu Isor apni pra use kuribole dibi de koi kena prarthana kuri dibi, ena koa laga khobor pohonchai di ase. Aro last 9 te ekjon maiki toh bishi educated manu ase, tai sob jane, tai sob pare. Hoile bi tai laga life te ketia bi success nohoi. Tai laga bhabana nishina ketia bi napohche. Kile koile toh tai ketia bi success nokore. Aro tai pra ketia tai laga sathi khan laga life ke compare kore, tai toh tai laga sathi khan nishina nohoi. Etu pra tai last te toh tai khushi pa nai, aro tai nijor laga life ke tai satisfied hua nai. Etu karne last te toh tai nijor he suicide kuri kena mori jabole ase. Etu eneka ami khan laga church te ahi kena healing ministry laga Madam Aninla, tai pra, tai ke Isor pra ki bujai dise, ami khan laga church te kobi, ami khan Eastern Naga manu khan ke khobor etu tu pohonchai dibi koi kena tai ke Isor pra kotha kura laga khobor moi etia bi record kuri kena apni khan sob ke pathai di ase. Etu karne ami khan Eastern Naga manu kiman Bangalore city te thaki ase, next week 16 Tuesday ami khan 9 baji pra loi kena 2 baji tak ami khan fasting and prayer lobole ase. Etu nine points ami khan ke ki dukh ahibole ase, accident hobole ase, biya khobor hunibole ase, biya bimar ahibole ase. Etu khan toh ami khan ke ahibole nidibi de koi kena ami khan Eastern Naga manu kiman thaki ase, ami khan mon mili kena eneka prarthana kuribole laga. Etu next coming Tuesday, Tuesday toh hoile 16 ase. To etu 16 te ami khan 9 baji pra loi kena 2 baji tak ami khan Isor ke maaf mangi kena, Isor ke prarthana kuri kena, Isor ke fasting loi kena eneka thakibole laga din time bonai kena ase. Etu karne kon kon hoile bi serious loi kena utu din te toh weekly off loi kena ami khan laga church te before 9, 8:30 te toh punchibo lage de. Etu ami khan laga life te bishi serious laga kotha ekta ase. Etu pra kon bi etu ke ignore nokuri kena Sob manu church te ahibole karne ami khan eke logote fasting prayer loi kena, etu khan tu etu nine points loi kena ami khan laga opor te eku ahibole nidibi de koi kena etu khan sob Isu ke di kena ami khan kandi kena mon khuli kena prarthana kuribole laga ami khan eneka fix kuri kena ase. Etu pra hodai etu repeat repeat koi nathakibo. Sob pra bhal pra hunibi aro ki hoile bi next week 16 Tuesday te ami khan fasting and prayer thakibole ase. Aro kiman ami khan yate seven tribe laga manu ase, etu khan sob leaders khan ke, taikhan ke part di kena ami khan ekta pra ekta, ekta pra ekta eneka service tu loi kena lead kuri na jabole ase. Aro church khotam hoi kena ami khan breakfast bi church te eneka khabo utu din te tu. Etu pra kon kon hoile bi mon di kena bhabana kuri kena seriously bhabana kuri kena eneka ahibi. Aji ami khan life bhal pra thaki ase. Moi ke eku nohobo eneka nokobi de, kon bi bhabana nokuribi. Coffin box tinta ase koa toh apuni bi moribo pare, moi bi moribo pare. Nohoile toh ekta maiki accident hobole ase, tai paralyze hobole ase koa toh ki jane, apuni laga didi hobo pare, apuni laga bhoini hobo pare, moi laga maiki hobo pare, moi laga bhoini khan hobo pare, moi laga cousin khan hobo pare, ami khan kon pra bi najane. Etu karne ami khan laga life toh sob Isor hath te ase. Etu bhal pra hunibi aro huna manu khan mon di kena etu message toh hoile yate ami khan Bangalore city te kiman Eastern Naga manu, Nagaland manu, Eastern laga bhai bhoini khan thaki ase. Mon te rakhi kena apuni khan utu din te toh kandi kena mon khuli kena prarthana kuribole karne, fasting lobole karne, weekly off lobi de koi kena etu janai di ase. Huna opor te sob ke Isor pra bless kuri dibo aro Tuesday ami khan log kuribo de. Thank you. God bless you and good night. Hello guys, good evening all. Aji tu moi ekta kotha message tu ulaise. Ami khan kiman jun etu ami khan kiman jun Bangalore city te ENPO khan youth khan kiman jun bohi kena ase. Date 16 te ami khan fasting lobo koina ami khan sob huni kena thakibo de, Bangalore te thaka manu. Ami khan ENPO side khan kiman jun ase. Etu location te ahibi, etu location te ahina ami khan fasting kuribole etu 9 baji para loi kena ami khan start ase fasting tu. Etu karne Bangalore te thaka kiman jun etu ahi kena ase, ami khan ENPO side para etu apni khan ke message janai di ase. Ami etu message dibo mon thaka ami khan prayer center khan para enaka enaka khobor huna la hisab te tu ENPO khan manu khan Bangalore te thaka manu khan bishi biya biya happen hobo ena koina huni ase. Prayer center para bi na ami khan khobor enaka ahi kena apni khan ke bi dikhai se. Hoile etu video moi kile matlab etu video olop garbar hobo para moi olop phelai dise. Prayer center khan para ena koa tu etu Bangalore te thaka manu khan kiman jon ami khan ENPO khan ase. Kunba tu bisna para nuthi na morning te uthi na muri kena thakibo aro kunba tu enaka noha saman kha khan para enaka bishi revelation enaka dikhai kena ase. Ena koi kena ase de. Etu karne moi la viewers khan kiman jun Bangalore city para koi kena ase, etu moi location thaka jaga tate apni khan tate jaibi, jai kena kinaka hoile fasting lobole kuribi koi kena etu janai di ase. Aro kiman jun ami khan bosti manu kiman moi ke sai ase, uncle aunty khan, apni khan hoile bi prayer center para hoile bi ami khan Eastern manu khan nimite aro kun kun Eastern hi nohoi kena kiman jun Naga manu khan bahar te kam kuri ase, apni khan moikhan karne pray kuri dibi, prarthana kuri dibi de koi kena etu message apni khan ke janai di ase. Aro kiman jun ami khan Naga manu khan badmas kuri motu sutu khai kena etu khan la life te bishi enaka happen hobo koi kena ami khan dikhi kena ase. Ki jane aji moi la upor te bi enaka happen hobo pare, apni laga upor te bi enaka happen kuribo pare. Etu karne viewers khan, aji tu ami khan etu mohina date 16 para ami khan fasting ase koise, fasting ase koise. Etu karne ami khan sob kunba tu ahibo naparile bi nijor jaga para, nijor jaga para enaka fasting lobole kuribi de koi kena short message etu apni khan ke janai di ase. Aro viewers khan, etu voice tu ami khan ekjon para ekjon ke share kuri dibi. Kiman jun bahar te kam kuri ase, ami khan fasting lobole kuribi de koi kena etu bishi enaka dikha laga upor te Isor laga, Isor para enaka dikha la opor te etu enaka apni khan ke janai di ase. Etu prayer center khan para enaka message dise, ami khan sob huni ase, dikhi ase. Etu nishina prayer center khan para enaka message dia para etu apni khan ke etu kiman jon bahar te kam kuri ase, bahar te kuri ase, etu khan fasting lobole kuribi de koina etu janai di ase. To last topic tu yate khatam kuri dibo, aro next video te apni khan ke log kuribo koina janai di ase. Thank you so much.